Kurat, mis sugust teed veel viga kõndida, ma küll. Viga üks kõndida. Kroksin aiga nopeudet. Kyllä itse kiipetel, see virallinen tee kyllä on aiga helppo. Oli se joku 2 tundi oli se matka või? Oli sealt sivusta lukesin, et, joo. Et see 4 tundi edasi tagasi. Et, joo. Mulla see meni jo 8, ma vähän kärvin. Näin. Et, miksi pidas minä olen helppo, jos pääse vaikemmin?
jungle.